era nabali bakolera, era nabali bakolera, era nabali bakolera, baechitakana ekerekiabo, baechitakana ekerekiabo, baechitakana ekerekiabo, baechitakana ekerekiabo. Chando emengi bachandegete batabwatyo bakonyi batarere baomoyo bale nyagitari barwarete mono nonye nabayiri tibanya guchiko barora batarere Wao moyo Bale neme chando na menge nonye nendagera tiba watia bakulia batalere baekene Batalere, bao moyo, batalere, bao moyo, batalere, baekende, batalere, bao moyo. Sae nanjete, omoyo bokorwa. Sae nanjete, omoyo bokorwa. Sae nanjete, omoyo bokorwa. Sae nanjete, omoyo bokorwa. Era nabali bakolera, bakolera, era nabali bakolera, chitakana, era nabali bakolera, abarwaire, era nabali bakolera,
Chomoligeria of Songo Vibes Network. Kaka, we've been here since morning. Tuache taiga ense moya mambia. Tuwakorire mirimo. Tuwabekire kirama na chindigi tuwakorire. Tuwabekire na mabati. Tugendrete kubuna ifundi nere yerigoro. I think one nyumba ya Rorekane is a very spacious house. A sitting room where I get very spacious. In fact, na beko baka no kamera na ende. E basi na beko bekwa na ndege tanda kende kebe kugola. Alafu mtobwate other two rooms. Eye igere 9 by 9 square. Alafu ne yorora igere 9 by 9. Very spacious. Asaba na bakwa yani rabuya. Mambia abamurambara igatuwa gambira na barabo mami no koma kubeka magari matangani. Baiche batiringe sike mambirigema. Baye tindacha kabisa baye omeikrane emerangu negendrete cross we merangu ene marani ruraria twaye beke order in the morning. I believe by the end of tomorrow abakonyore merangu yene yaerire amo ne chidirisha ebe kwepaka chichabi enyombe yesi officially alafu toyetige kamuke kare ya kamukire tomanya koranga gitogokora tigante baga masheki tombia mono asibari mu atusukumine to this level. And I have a very special request to make. Inga enya kwarigereria story ye enyomba ya maraba ko manegasi akongu na bana bane school bale mbago cha konyora chinga kichoko ya omakere chinga ki na nyino kwa busansi negasi akongu. I'm requesting onde bwensi nyasara kune asomo yobugwancha bwa bana abayiga ya kwarigereria story ko twaga cyageta iga moisonde kwarore buna bakorera. I'm just making an humble request ya sago kune tonyore omonta to support nyombe ya kwe plaster ime na isiko ebe kwene floor yes miti so that bapangusa mbako abuse vumbi tuwasaidie. So I'm making an appeal, if by any chance Nyasai kara gukune lakini etanya arekaneti still na batokora the normal way buna tokora alafu kurwa butuna gusaba Nyasai karo sienchera. Wake plaster we need like 150,000 Kenyan shillings. Echira botoko chi minimize to wake plaster tukure monto yo muna bukweru you give 150,000 usaba antu batato 50,000 gose abantu nonye 15 kero monta 10 usaba antu 5,000 kolengana na Nyasara konyarire dokonyora that 150 na botoko chingengerima nyombe yako plaster mena isiko alafu ebe kwe flone nilio mbariri kurwabo abana abo babe bujya. So wikiraiga emerangu nekitirisa tukonazo na amabati tuwakorere chindiki tuwakorere aba muraba koma mambi we sort them ntubwate chibese cyabo cya labor enyombe jege koera we need beds ebitanda bitatu ebitanda bitatu neki mattress sato na marangeti ya mange alafu ntogani ebirogo nyomba igabawe ikaransa basome na mesa. So in any of those things to mention Nyasai kara gukune in one of those things either otokonye wake plaster gose otokonye ebirogo gose bitanda gose mattresses gose marangeti Nyasai goika kwenyore. As we finish mambia nelitukolio koma so ntegete gwa kambia mono asa mashabiki ospi but to support in this project at least one ntoro chenye mere mongo sukere bado bari more skari motagete koreta donations endagera kendi gyonsi oranyare koreta still you're welcome. Kaka nintabo nabugo cha bana bano bare ntobwate a temporary caretaker aigo barendete okorukwa mother akwapa tumtampata no wale ukikuja wayo boringa mother uri orendeta bana bari ba mata ringa yare tambigwa mahali yako ebintu ebinero kona ko bigacha. Meanwhile paka tuwakore kwagache nyombewe abana basoye nyomba muabo. So kurwaiga chinseme chiga chia Marani community maritane nguru kroja Kaka sungura Nyasaye oyi. Era nabali bakolera
era nabali bakolera era nabali bakolera era nabali bakolera baechitakana ekerekiabo baechitakana ekerekiabo baechitakana ekerekiabo baechitakana ekerekiabo Tatomnya tuakan dia mana aku kalau itu begitu saja dia karena dia terlihat karena dia terlihat untuk mana sebentar dia kalau itu mana dia mana sebentar waktu senin orang ini nanti dia punya waktu mana kalau karena tatomnya dulu bagian baikin nanti kalau ada orang mana nggak bisa dibaca cincara Ipara tibate bitangana bikintu sawa rero wanja kwa rubuye murasomo ya wetera sinzitya twagwetegera sama Yesu Kristo mutoli tu amen batalere bao moyo batalere